Ever since a freight train blew up in her hometown, Catherine Gagnon has been helping her neighbors get back on their feet. The 17-year-old volunteered at the Red Cross emergency shelter in her local high school in Lac Mégantic. Puis après ça, à partir de là, j'ai essayé d'aider le plus que j'ai pu à la polyvalente. À aider Alex, tu irais-tu me chercher de l'eau, tu irais-tu chercher ça? Oui, je faisais ni une ni deux. Gagnon had a close call the night of the fatal explosion. She had plans to go downtown with her friend Danielle, but instead was shocked to see the train speed by as they stopped at a rail crossing. Rendu au rond-point, quand on est arrivé vers le rond-point, il y avait déjà le train qui avait commencé. Puis là, je regardais les wagons comme ça. Puis là, j'ai dit à mon ami Daniel, j'ai dit, Daniel, ça va bien trop vite. J'ai dit, t'imagines-tu ça, si ça déraille, l'explosion que ça fait? En plus, j'ai dit à Daniel, j'ai dit, j'espère qu'il va avoir le temps de ralentir avant d'arriver en ville. When she first saw the explosion, she thought it was lightning. But minutes later, she found out it was something much worse. Ça pète 3 étages plus haut que l'hôpital. Fait que là, moi, je crie à Dan, je dis, Dan, ça n'a pas de bon sens, qu'est-ce qui vient de se passer? Qu'est-ce qui vient d'arriver? Là, je capotais. Puis là, ça leur pète une deuxième fois. J'ai dit, c'est le train qui vient de péter. Puis on savait aussi qu'il avait pété. Parce que pour qu'on voie ça comme ça de là, c'était en plein centre-ville. Il ne repasse pas d'autres fois, il repasse juste plus loin. Fait que c'était clair que c'était en plein centre-ville. She went to make sure her family was fine, and afterwards went to the site of the explosion. Après ça, après que j'avais vécu ça, après que j'avais vu le train, tout ça, j'étais comme choc post-traumatique. Puis là, on me dit, t'aurais pas pu rien faire. Mais en y repensant, oui, j'aurais pu faire quelque chose. J'aurais pu appeler mes amis au Musicafé, tu sais. Alex says she feels guilty she didn't die that night. She's also been on edge since witnessing the blast and can't sleep most nights. Moi, ce que j'ai dit à ma mère, dans les jours après que ça allait exploser, j'ai dit, maman, je t'ai arrêté à 2 mètres. 2 mètres du train. J'ai dit, maman, j'aurais aimé mieux qu'il explose là. J'ai dit, ma vie aurait pris fin, mais j'ai dit, plusieurs vies auraient été épargnées. Ça va être un bruit sourd, comme la moto qu'on entend, on l'entend gronder. C'est ça qui va nous faire peur. C'est plein de souvenirs de moments importants dans nos vies qui viennent de flamber. Puis c'est un petit peu dur à concevoir. Since then, she's been volunteering. Je peux pas voir du monde qui ont besoin d'aide et qui vont réagir à ça.